Ono murikito Pethuel Machini na roboti rwa senchera yobo ikanto skabosyo mwancho murigari ya roboti ronde ebikorwa bigotachirwanse kwa bana bake nigo biganda tekonekiwa sobonga se chinsemo ime ye county ya Nyamira aya nigo akonekiwa chinga Kenya gitari nene ye county ya Nyamira eganda tekorikia ebikore goikabine kira eiki abwase bona gakore kya bwangoiga hoyo mwana oyomo niganya tekobaka gusiria obogima bwaye weterase ogosarigwa na boigo oyonde nigagenda tekurwandira obogima bwaye asenya gitari eyo nene ime county ya Nyamira asese yeye nonye nigo eserikali habarai hamone byombe ao byabere bigwesokia aseri kogikeria neiga kurende nabona ende genda tekonekiwa ninki igetaraikiraniwa tobose ninki keganetie aba tobabwaterane goikirania hiri gotinya oborendi na gusiria chimbwa bune chiga murikito Vincent Mura na murikiro roboti rwa senchera yoboime nikapata mtu amenishika macho na mdomo akashika shingo siwezi kupiga nduru sasa mimi nienda kwa taraga na mimi nienda kwa mke nikapata niko kwa mstuni Nomugano bwoko gosakuru kaunti ya Nyamira ekero umwana umunyaruka bwa emyaka 5 nebero kurukwa Joy kurendeta liro litalia elia Botambe kare ward asenya gitali nene ye kaunti ya Nyamira kagendete kurwanira obogima bwaye magayo gotachirwense no musacha ekekoreke nigo gikumonaria Joy jinsa isano ne mochamugaso chinga kingena koroyo bamenyete nere amutumira se nyumba yo bonchiriria ile kurusini base kigancha kya M-Pesa na kukoira nanga agaika gakoreire kebeke nikafika nyumba shisha akanituma nituma nikapata mtu alinifunga macho na mdomo akashika shingo siwezi kupiga nduru sasa mimi nienda kwa taraga na mimi nienda kwa mke nikapata niko kwa mstuni nikaenda nikampata amejifunga kitambaa ya white amevaa shati ya red amevaa longi ya purple nikaenda nilifanya tabia mbaya karudi nyumbani nikaambia shosho ngina kagendete kuyiria mariga sigitanda Kenya gitari nigakorokia bunenganiye nigo yiranirie ngenangeni yacho igochemagega umwana boiga atebire bwirwe tasi chisemi na boigo komokonya sega sienka. Mtoto akaniambia sasa wacha nikwambie ukweli nilipata mtu anajifunika kichwa akanifanyia vitu mbaya lakini nilimuzika manguo nikamuzika na viatu lakini kwenda kwa kichwa alijifunika na hiyo mtu alienda upande uwe samba. Sasa nikashindwa hii ni nini? Sasa mimi nashangaa hii ni tabu gani? Mimi nawajiwa watoto na kuna watoto wengine wadogo niliwajiwa. Mimi nachunga hii watoto. Sasa mnisaidie. Mimi nalia. Hii ni tabu nyingine mimi niko nayo mbaya. Nege kore kikiasugumira abanyagitari bakoraga byara bororo wetera bune bikorwa ebi niko bikorekana kire iki muna bokonya gukiasenya gitari ne kaunti ya Nyamira. Oyo no munyagitari munene asenya gitari ne kaunti ya Nyamira Daktari Angela Ogendi. Wono no mutie nyoyo elirega twanyorere cases nyingi sana abana bagusarigo abana be myaka emeke mono buna ewiki eliarete twabwata omwana o 5 years twatemete kumurwanirira obogima akababuya lakini kesi ekinkerikia moisonde naro twanyorete omwana o 7 years nero saletigu banyagitari twatemete bwakitieta kumurwanirira obogima bwae no ali ward badagendrete no kurwarigo nande wiki nere omwana omomura nera aretu bwe myaka ene nera alenge sodomized kusaba abayiboli baito kaba careful tafadhali na abana gasi emogo tuma abana butuko konya abana chipara boirite boka tafadhali tigatobe careful na abana baito nonye nigo ine kambini muwakilishi baba subati kure kaunti Nyamira omusikeche rusha mumanyi aberega gotena stengo na kogikeria bororo asemisangirikano ya ile ya Botambe yogosire binyoro kurendera mangana babegwa babairire koba echeche amangana atusarekeire pi ekyanya kirarituko ebiza byandete kukina kirarituko seitoma abana baito abake abamura na abaiseke bana rera basacha babeni tikangao ngabakari ko sodomais ebyane bimura munabone kwikiria twatinde koyomu nabona iga oyomo nakweto yoba reported nabana tijaruka boigo amangana yakagendete konya kugikiriwa gwika abantu besoki na kubwaterana eri gukwanira ebikorebi katika muranzi tokoje tokonyora abantu bunabo ono batomerere bunabayibi betyombe atokutangirana netyombe tokoligia abayibi kusina abayibi bakusalia abana baito bona moroje tokubatika kosi tubatangirane batangirane kabisa tikatubatende bakamuranze mukipatikana ekiagara bana mwatoiro bwaba kamuranze konya abana baito
konye gesabu ncheno ebintu bune bigokoreka ase kenyoro nto basa gutubera bintu ase kenyoro tige bintu ebi ekupeupe na litora nyale gokonya abantu buna batiga babwatu abantu buna bakora inde ebyo bunyama nje tinenge tisemba nalete wanafaa kuishi because these are animals abana abanyama kero muntu okubwata omwana bwe myaka 5 nkiolengerereti abantu buna batiga basibu for life ntuntore ready kwecho muntu aletire omwana nyagitari kwa nambaka kotini to defend egente kembako musibwa omuntu yabwatu no nabagambi tiga ko handle kesi ekenkali omuntu otigairu kotini tigasibu tigente gegete ko handle kukinyumbani sencha buno bakoleta odifile yoyo kiagamberunka next na ndogendo yonde nanda bana bango kunya bambukeri umba ko burwaire nonya serikali kebegeta machiko ayalengete kwane kyabuna ngotangware ibikorwa binga bunebi enambanera sega tito iyo yachalde gotategarari ichiko na kwenda gwikirania ibikorwa binga bunebi bono nekerero cia serikali nabo byombe bire sega tito ebibikwane kyakwegero bwane bw'abantu byene kibuna abantu aba barusi gwa sega tito na korirwe gatambokero egetindikeri ichiko Vincent Monda, Ensoko TV, Kaunti ya Nyamira.